Ekkán hotá wakiya, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zindigir ekkán hekaya onoráre dase muúntu házir gorí ditam mone hoó dua. Toi kiyólla añára zar zar hara tete báiyare zar zar arzu tete fura gorí di hísabe ijtimai ham dase no óibo, no ódde dahá zar, hom zar. Te ehón añára zobin sára ar tái no faijjum honó mikká. Zibá añára zinni alaiyóre háibolla sair dece dece duñri duñri, zibá há bon ói zaibo mumikká, hámaha ekkán dec laibo. Manúic dindar kuwalaitó ekkán zobin lage, izzot ola kuwalaitó ekkán zobin lage. Manúic tuáñgor táñgor óiyore kúcir zindigi háraitó ekkán théngor tole zobin hoiyóre lage. Din dórmo baki rakító mone hoódde óileyo ekkán théngor tole zobinor becá beci dorkar lage. Nizor koumoré basai rakító mone hoódde óileyo hámaha ekkán zobinor becá beci dorkar théngor tole. Toi hé hísabe Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé laráir thaimor mazé eriya uggúa gañottú uggúa manúic aiyé hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, one more ekká musolmanor mazé dakél goró. Din Islamor mazé dakél goró, mui musolman ói zaiyum." Hé zehón hoiyé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame ze torika loiyóre híbare Islamor mazé dakél gorá foré, hé motabek dakél goijjé. Baade manúice hoódde, "Ya Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, ehón mor ham ki? Mui de Islam ói giyum, mui musolman ói giyum, mui ehón mor ham ki?" Hé zehón hoiyé, Rosul pak sallallahu alaihi wasallame manúicore hoódde, "Ai fulan, ó fulana, hailla laráir cúru óibo, sófbondi óibo, hé zobanar mazé sófbondi ói larái óibo, ek sóf dase kafer, ek sóf dase musolman. Kacmokac, mukámukká larái óibo. E zobanar ibár dóilla dase durótti dase saruk maron, mizail maron, baade dhorung maron, baade longca maron, RPG mara héndilla noó. Hé zobanar mazé hon RPG longca héndilla no accíl. Tolwari ti tolwari larái, ibá dase sófbondi óiyore óito larái." Te Rosul pak sallallahu alaihi wasallam manúicore ki hoiyé? Hailla larái sófbondi óibo, larái cúru óibo, larái sófor mazé zaigói hén hoiyé. E no hoó de ki, tui hoó de Islamor mazé dakél goijjós, tottí madrasa fora foribó, tottí dase ki nam hoó gusolor foroz sunnot hín cíka foribó, tottí miya bibi ham bistor kengóri óde hín cíka foribó. Zendilla ediyar hodún manúic dase Land Cruiser Prado zura felaiyé, gór duar zura felaiyé, mehekama bande fán baindé diya. Baade futti mari mari añci añci dase, iya, hoó diya, lamba lamba waz gorí gorí galor gizgizi mare diya, moulovi kuwala diya. Lamba lamba hotá hodún hoói hoói manúcore ekkuare dure félai di diya Islamottí, hín eriya. Te ehón Rosul sallallahu alaihi wasallame manúicore ki hoói felaiyé? Hailla larái sófbondi óibo, larái mazé zaigói. E no hoó de ki, tui uzur foroz no zanos, gusolor foroz no zanos, miya bibi ham bistor óde no zanos, aga muta gorí no zanos, tottí madrasa fora foribó, Buhári Córif fora foribó, baade dase ki nam hoó gór bari kengóri goré de hín tottí cíka foribó, muamalat muacarat cíka foribó, hén no hoó. Kiyólla, híba laráir thaim de hétolla, oinno hín larái zaiyóre cíkile cíkibo, no cíkile larái zaiyóre larái goríbo goi, moidanot zai larái goríbo goi de. Híba laráir thaim de hétolla. Ehón Ruáingga koumor uore Allah tabarak wa taala rahámot nazel goijjé. Gabi nosurot goijjé. Larái dase añárar uore dase ki óiye? Musollot óiye. Ehón larái no goríyare, hoó de i folanaye ekkán sual goijjé ya. Hén hoói hoói aré galor gizgizi mare diya. Ó híte onlainor manúic, toré dure félai didde, toré bála hotátti, mein hamor target ziyán asé, ehón otól foroz ziyán óiye, híyanottí toré mahárum gorí di félaidde. Híyanottú toré zaito no didde. Abi zabi toré dinor hotá sual gorí gorí, hín sual 2012-r age kiyá no gorós? Tui ziín cíkar, ziín te sual gorér tottí, híin cíkai 2012-r age kiyá no dos? Uitú yó sual 2012-r age no gorí, ehón kiyá gorér, ehón to laráir thaim. Ehón nobiye tottí aga muta cíka foribó, bibi loi ham bistor gora cíka foribó, ozur foroz cíka foribó, gusolor foroz cíka foribó, muamalat cíka foribó, héen honó hoiyé né honó? Nohó, tui lorait zagói. Lorait zai de tomar cóhid óiye, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam muúntu aibá, ibá honnúa, ibá honnúa, ibá honnúa. Kiyólla jonaza foraibólla Allar Rosule fusár gorér, hoóde ibá hailla musolman óiye de híba hoóde. Toóu Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam manúic íbaré zodi saiyóre ki hoiyé? Hoóde aitthá dase thaimor mazé ibár eto boro Islamor mazé dorojat hásil goijjé de manúic ar nái yá. Keén laiggé? Yá waz hoóñikka gorír kiyólla hom mara foredde. Ho fúçi giyé goi, hom maredde. Bála hámottí maincóre ekkuare át duwái duré gorí di félaidde. Kiyólla kobor gañra thík no táke fán. Manúic íbar ahól nosól duniyar mazé baki no táke fán ki cíkai dedde? E hoóde udur foroz cík, gusólor foroz cík. Gusólor foroz lorair moidanot zai cíkibi de. Udur foroz lorair moidanot zai cíkibi de. Ehón tor uore lorai foroz óiye de. Ehón zuhur ottór mazé moorib ottór nomaz no foris, ehón zuhur ottór nomaz for, fójoror nomaz for, fójoror nomaz no fori mooribor nomaz forile ham óibo né? Ehón tottí lorair thaim ibá, lorai gorgói. Eto bosór no cíki hoçé giyói? Tuiyó no cíkos, no cíkos ó. Zanos de hín no hoós, 2012-r age kiyólla hín no cíkos, waz hín no goros. Galor hoó, 2012-r age maittí bilare gúm óito né? Uitiyó híya, híya kiyá no híya, yá main thaimor mazé ó duar bari di félaidde, fot bon gorí di félaidde. Gulamir mazé nizai ekkuare meçir tole gola di félaidde. Tohón tolla mor bái, yián buzá foribó. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam manúic ubáre tottí gusólor foroz cíka foribó héen no hoitó né? Tottí udur foroz cíka foribó, miya bibi keéngorí mile hín tottí cíka foribó, muamalat cíka foribó. Héen no hoitó né? Yá ki hoiyé? Lorait zagói, lorair sófor mazé thíyagói, lorai gorgói, héen hoiyé de. Te ehón añárattí fully lorair thaim. Lorair hotá no hoiyaré, oinno hotá hoiyaré, maincóre ekkuare madum gorí hótom giya gorí félor, har háñcot zaiyaré, har fot tole uñti fori tai zindigi haçaibi fán lager. Tor zindigi na bála óiye, bára óiye, Land Cruiser-e, góre, tore, dase thiañ foicá hama félaiyos, mane, tor aiyér de nosolor hálot ki óibo? Koumottí honó háito bát nái, táito gór nái, honó hasar baró nái, koum de hótom ói zaibói goi. Ze koumottí ehón ki dorkar óiye? Zobinor dorkar óiye. Zobinor hotá hoó na?